Dumela o seng ha letsatsi le leholo ka jeno ke letsatsi le re reng re a kwala ya kgwedi ena ya lerato, kgwedi ena ya lerato, kgwedi e hlokang hore batho ba utlwane, kgwedi e hlokang hore lelapa le futhumale le be le mofuthu, lelapa le tjhese lelapa ka baka la lerato, le tjhese lelapa ka baka la lerato, lelapa le laelwe ke lerato fela, ka tlung ka mane matshwao ebe matshwao a lerato fela. Mongodi e mong tsatsi le leng ha ke bala buka ya hae o re nna ke ile ka pholoswa ke lerato, a re ntho ileng ya mpholosa bophelong baka ke lerato, ke ile ka pholoswa ke ile ka pholoswa ke lerato, hore be ke tjena ka jeno ke ka baka la lerato, ka baka la ho ratwa. Ha ona ntho e monate ha iyo ntho e monate jwalo ka lerato motho e motle. Ha o ratwa le wena o bile o rata, le o tsofala ha o kene ka pele, le o tsofala ha o kene ka pele, ha o kene ka pele hobane wa ratwa, le wena o na le lerato. Ha o fihla dikerekeng tse ding o fumana ho ngotswe Modimo o lerato. A ko mo rate ngwaneno wa motho, ratanang ka tlung mo le phelang teng, la le phela potsing, ratanang hobane ke mona le se le phela mmoho, le se le ikopantse, le se le dula mmoho, ratanang bora ha bofele. Ke ile ka pholoswa ke lerato, o re ke tjena hobane ke ile ka ratwa. A ko ntumelle ke hlae fela ka mona ka mabenkeleng ngwaneso. Tumela metsotso ka morao hora ya borobong. Ha ke bitsa nako ena o shebe hore na motho wa hao o mo rata jwang. O lokela o mo rate motho. Ha o so ile wa bua le motho, wa ya ho motho, wa mo fereha, la dumellana mo rate. Ho fele dintwa ka tlung, ho fele marata ka tlung, fele marata. Mo le rata le leng teng, lerato le a fela. Mo le rata le leng teng, lerato le tletse dintwa. Mo le rata le leng teng, lerato le lekananyana. Mo le rata le leng teng, ha hona lerato. Mo le rata le leng teng, re bona ka madi. Mo le rata le leng teng, re bona le ka bana. E ba sono ka bana, o bona ka bana ba mono, hey, mona lapa lena le lerata, bana ke sono. Hobane lerata le tletse lapeng leo. Mo le rata le leng teng, o qhoma le sethunya, hobane hona le lerata, sethunya se etsa lerata sethunya. Mo le rata le leng teng, ha hona phomolo. Mo le rata le leng teng, le ho metana ha ho monate ebile ha ho yo. Lo akana fela ha ho yo. Mo le rata le leng teng, le phapusi e kgolo ya lona e bodutu. Ke kopa lerata le be siyo le lapeng la lona. Ha hona ntho e monate jwalo ka ho ratwa, le jwalo ka ho rata. Ha hona ntho e monate jwalo ka ho hlomphana ha le ratana. Ha hona ntho e monate jwalo ka hore lerato la lona le be le moedi. Ke a leboha.
ke kwala kgwedi ena ka jeno e le kgwedi ya lerato. Kgwedi ya lerato ke kgwedi e kgolo haholo. Ko lakaletsa ka tla le mahlonono bophelong ba hao motho e motle. Bana ba hao modimo wa ba etsang tla ba hlononofatse. Bana ba hole ka thabo, ba hole ka khotso. La ba bapala mantlwantlwane ska ba bana ba holang ka re bona ba lwana gore na bona nna ke tla otla jwang ke tla o raha jwang. Eska ba bana ba holang ka ditlhapa. Ngwana rwa kana ngo bohloko hampe ibile wa swabisa. Empa utlwile ho mmae, a utlwile ho ntatae, leratong le tletseng ditlhapa. Leratong le tletseng ditlhapa, leratong le tletseng ditshele, leratong le tletseng dipuo. Lerato ha le rene lapeng la lona. Lerato ha le rene metseng ya lona. Ka pholoswa ke lerato. Ye ka pholoswa ke lerato. O tsho jwalo motho ya tsebang ditaba. Jwale he mo mamedi ka mora papatso ena ke yang ho yona. Hona le moo ke batlang ho ya teng. Hona le moo ke batlang ho kokota teng. Ke buile ka lerato. Ke ntho e ntle. Le tla o pholosa lerato. La molekano wa o kwatetse. Le ske la kwatelana o fihlela bosiu bosa. Le ske la kwatelana o le dule beke kapa kgwedi le sa buisane. Motho ya kgonang ho dula beke kapa kgwedi tse pedi a sa o buisi, lerato la hae le a fokola. Lerato la hae le a fokola. O santsana ba tla o isa bo makeniki ba lerato, ba ke ba mokenike, ba kenike lerato la hae. Fela ho bima ho kenika pelo e senang lerato. O tla ikenika ka eng e sena spanere. Nane motho a dutse beke kaofela sa o buisi ka tlung a topotse molomo, a dutse beke kaofela e re la le robetse ka mane phaposing ya lona e be le furallane, e re la le robetse ka mane ka phaposing ya lona le be le kentse dikobo hare mona di le tenya di le kana le keng ba bang ba be ba kenyele mosamo wa mosamo e monga ba bitse tight mo a so robala ka tight le tsamaile lerato tata lerato tata love tata lerato ha bona ha sa bitsa tight ha sa bitsa track suit tata lerato tata lerato tata bye bye kudu bye. Ke o jwetsa motho motla jwale khalitsa maitse he motho a sa robala ka dibogwate ha sa betsa jwale le lentate a sa robala ka bogwate tsa hae mono tsane tsa khale tse tata tse ngwapang ha so le jwalo tata Lucas ke leboa ngwane Sokotso wena tshepa motlatsi ke leboa Jafta ya ke leboa Fani ke leboa lo wena Mathapelo ke leboa ya lo wena Xolani KJ ke a bona mona tshebeletsong e kgolo le Sedi FM wa bona a sa robala taitile ha sa robala itlamme ka ditaole di motshwere di buitse mfa ke dada wena Kenny Poja ke a jwetsa khotso ngwana mme lo wena Thaba Mokwena a dumela lo wena Khetha ke a bona o seng mona lo wena Happy Malefu lowa ke a bona o molefe lowa ko shebile ho le Sedi FM. Metsotso e mashome a mabedi le metso mmedi ka morago ra borobo wa bona ya ka re tsatsing ha o fitla ka tlung wa fumana a sa tlile le dikgotlopo a sa di beile mona a sa di beya mona di dula mona dikgotlopo sa o tswele tlo qabana jwale le tlo dula le ntse le lwana hobane o re bona molekano wa ka ha o tshepahale
bona molekane wa ka mo tsamayang teng ka nnete o tla tlisa mafu ka mona ka tlung o tla nkudisa ka mona ka tlung ha sa di baby o fumana sa o reketse patanta e lekanang le lehetla lena laka goodbye love goodbye lerato kudu ke goodbye lerato dumela motho ya motle ke ne ke kwala kgwedi ena lerato ke bula fela mona ke o fa fela ditaba tsena ntho tse etsahalang ka malapeng ka tlung ka mo lenyalo le thata lenyalo le boima le thata le boima le boima ha so le jwalo o tsebo o thata wa dula le motho a ska bua le wena beke kaofela o nahanang a ska o buisa kgwedi kaofela o nahanang a ska o buisa kgwedi tse tharo kaofela o nahanang a ska o buisa kgwedi tse 4 o nahanang but shot ke kgwedi ya lerato ena re a ikwala e re ke mabenkeleng ha ke khutla mabenkeleng ke tsebe ho etsa ntho tsaka o robala apere tight o robala apere tight le tsatsi le lengwe le le leng na o phela khathetse a tswa mosebetsing o dula fatshe ha itse le tswa mosebetsing a ke khutla ke a tlina ka mo ha o tswa mosebetsing wa pheha ebile wa cleaner ya cleaner re bana ke na le ngwana wa 12 years wa moshimane motho o robala ka tight o robala ka tight le tsatsi le letsatsi o robala ka 10 ya bosigo re 12 ya bosigo fela o ro khathetse ina kwa ke nang ka mo dikobong ka yona o ha kena ka 12 bosiu a re ho wena o khathetse a re o khathetse a tshwaitse ka fa e ka ke thuso a shebile TV o sheba TV fihlele re 12:01 ka bosiu jwale mpolele ha o motshwara o mothetsa fela ba re radio mona ra re buitaba tse tibileng ha o mothetsa ka letso o etsa jwang ha o re yena hello my love o re wa mo atametsa ha ba tende ke thusa ro khathetse na wa tswa ka ofa a re o khathetse a sale ka dikobong a le ka dikobong a bitsitse tight a bitsitse tight nka di ene ke tsela ho lebo nda te thuso ke khale ke batla ho founa ke tsela ho lebo le nane la ho la motshia re ka te thuso la di tips te thuso ke batla ko le ke nda te thuso o mahali le bo momamedi ehle emme ha ho yetswe jwalo ha o yetswe jwalo lerato ha le jwalo ha te lapeng ba o laile jwanna lapeng heno mo tswang ba itse o robale ka di-tight o ina le molekane lapeng mo tswang teng ba itse o robale ka track suit o ina le molekane lapeng ba itse ha o le mme o kene ntate a sale ka dikobong wena o kene ka 12 ebe o dutse o shebelletse television ha o fita ka dikobong wena o khathetse ai o mamedi mo ngare nanta te thusong ka mosututsa ka mokokotlo a wela fatshe betheng be butle ngwaneso le nnane o la makhulong ha le bapale ka mokokotlo nane o la makhulong mona ha ke rat o ngotse a re ntateng ka mosututsa ka mokokotlo ka nnete a ya fatshe ka sala ke robetse ke le mong betheng yaka a ka nnetara ka sala ke se ke maotwana ke a latlhile fela betheng yaka ke a hana ngwana mme le enwa so ke yona ntho e ke buang ka yona mohlomong ha ke bua ditaba tsena ho na le mongwe a ka re he motau o tla ntho tse etsahalang ka tlung ha ntho tse he ke a e tshaba tight ye tight ke a o tshaba ke a e tshaba tight monna modimo re nna ke a pheha ntate ngwana o sa le teng ke a leboha ntate wa ka ke a utlwa hore le ha o bua o motho ya buelang fatshe motho ya bonolo e ba jwalo ngwana mme o seke wa mo lwantsha o leke
go bua le yena mo kgathaleng o wa hae ha ntate o tenehela ngwana wa hao ngwana o na le kgwedi tse kae ke ngwana hae ha lla ntate wa teneha ke ngwana hae ke ngwana hae ntate jale hoseng wa fihla abisiu wa robala hoseng wa tswa wa tsamaya Mosentla la tswa le tseng fona ha ka ya reception ha ke tsebele nomoro tsa hae hona teng tshintshile di sim card o dinomoro o sebedisa tsa ha o tsebeletsa ile molekane wa hao mme wa ka fela ha o le hona teng mo le kamane ka phapusing ya rona e kgolo wa o tshwara o thetsa o dumedisa re dumela mmanyeo ho dumedisa fela o phaphata phati ona le stress yena ke mothara ona le o kwa ana le stress ana le silisi ntho a rona le kgatello hana le nako ya ntho tseo tsa bophelo o tenwa le ke ngwana hae halla ngwana wa 5 months halla fela mo mamedi a ratehang mohlomong ha re bua ditaba tsena jwalo ka mme a buile hore nako nngwe kgatello motho be o na le kgatello maikutlo ebe o na le ho na le mo ke yang teng thola o tlo utlwe Melena ka mona hore o batla hore a ka motshware fela a utlwe lerato le a moake fela ha re ke batla eng kapa go moaka fela o motshwara fela go bea fela hlo ya hae sefubeng sa hae mona go mo meta fela lerameng go tla tlisa thabo mametse makhulong a matala re kwala kgwedi ya lerato Hey! Khotsomme mamela ore leratong mme a kene lenyalong ka eng a kene lenyalong ka lerato a ska kena lenyalong hobane ntate o na le koloi o na le masang o na le ha kene lenyalong ka lerato wena lenyalong la la pele o ile wa tswa lenyalong la ka la pele ke tsile ntate motao ke ile ka divorce le ntate empa sentle mo ke dietsa lenyalong la pele ile ka feta ka tsona ka ya lenyalong la bobedi lenyalong la bobedi ntate motao ntate wa ka o tsamaile ka 2019 ka di 31 tsa July ke ntse ke le his queen ha o re o tsamaile o bolela o sa hlokahetse ke ntse ke le his queen ene o ne a mpitsa jwalo even le ka lefula hae there was a white man island area Simon hana ka bua ka mosadi wa hae ine ka o bua ka somebody o tloga somewhere with a plane jalo wena khuri yena Simon yona anare my wife wena o no o etsa jwang o no mo tshwara jwang o sa buile ditaba tse tla kwala bana ditsebe o no mo tshwara jwang ntate motao ya pele enka ka e buang ko gore itse ke kena lenyalong la ke kene ka lerato ene ke kene ntate a sena letho ana le makhata hae a tswa lenyalong la hae la pele le ka kena fela ka lerato ntate motao ke ithutile go reka food spa ke rekela ntate ola ke mo hlapisa maoto e se go bane ke reka something national letho he had nothing that motao ile ke nna ke keneng ke na le something because ke ne ke tswa lenyalong lela re gauhantse ke na le eng ke na le eng mara ke kene fela ka lerato ke tsebile go reka food spa ka ntate wa ka
jwale mpolelle mona ke a kwala tabena na ho no etsa la tsatsi le leng ha le re ha le utlwane ho ba lenyalong hona le taba tsa ho qabana o no robala ka di tight ka pa ka tracksuit not even a funeral day ha kena paki e tla mpakelang fela ha hona le letsatsi le leng le kile ka ya etsahala hobane ke kene ka lerato ke leboa mme wa ka a re ke kene ka lerato la ne ke tsamaile ka lona metsotso 15 wena motho motle pele ho horam ya 10 ke fela ke ne ke kwala fela kgwedi ena ya jwale nthena ya ba ya nkuka jwale e mathaleng ntate Motaunga mona ke fumana molaetsa o tswang ho WhatsApp rona ntate re robala re furallane o itse ho nna a mpolella wa hakare se re entse ho lekane bana ba se ba le teng ha sana di feelings ke dilemo ntate Motaunga e le mphuralle ko furalle ntate ke re kgwedi ena e hloka motho a lerato nna ntate ha ka he ha re qabana o tswela ka ntle a eme festering ebe o satla di bua dintho o ntsheisa o ngotse mona hore ka bomakhe o ntsheisa ka bao re ai saneng le bona bao re ai saneng le bona ba re tseya ba kekete ke ne ko fa fela taba tseo ke ntseng ke di fumana ha ke bua taba ena ntate Motaung ko ngolletse WhatsApp ke kopa ba le taba yaka ke a bala he ngwane sotho nkopa tshwarelo ntate Motaung rona re sa le banyane jwang empa re phela jwalo ka maqheku nna haka re phela jwalo ka nkgono le ntate moholo haka re banyane dilemong re sa tswa nyalana empa re phela jwalo ka maqheku e ka re ke apere shweshwe saka ntate wa apere kobo ya hae ya kgomo re maqheku re tsofetse ka tlu wa utlwa ke re Motaung jo batho motle lerato ke ntho e ntle hampe me lerato le hloka hore lona le tle le utlwane le hloka hore jwalo ka mme a ile a bua kwano mona le hloka hore hape le be le mamello bobeding ba lona hey bophelo momamedi bophelo wa tswa hore bophelo ke leeto wa tswa ha o ka utlwisisa mantswe yana bophelo mona o nka leeto ye bophelo ke leeto le ya planwa ha o kene fela leetong bophelo ke leeto motho e motle bophelo ke leeto hona ha o nyala hona ha o etsang ka o nka leeto la bophelo ke leeto man life it's a process bophelo ke leeto ke buelang sekgowa le Lesedi FM ke etsang jwang
bophelo ha o le ka hara bophelo o ntse o tswela pele leetong lena bophelo bo na le ntho e kgolo ka hare ho yona bophelo bo na le diphetoho bophelo bo na le diphetoho motho e motle nna ntate Thuso Motaung ke motho wa mme ke mme ke kenya ngwana ka dipakeng ke robala le ngwana ke mo kenya dipakeng mona ha ke batle hore monna wa ka a nthetse ngwana ke mo kenya dipakeng mona a robale dipakeng ha ona monna tla be ya letso mona hona ha ke batle hore monna nthetse ke ka baka la ho sotlwa leratong beile ngwana ka dipakeng ngwana o robala dipakeng momamedi a ratang e robonga pelo go rwa ya lesome ai kwala mona tabaeng